my YouTube channel. Di video kali ini aku akan membuat yaitu video squishy haul lagi. Aku baru banget beli squishy haul dan mungkin ada beberapa squishy haul yang dari bulan kemarin, tapi aku belum bikin videonya. So, apa aja yang aku beli squishy haul di bulan ini? Padahal di bulan kemarin belinya, tapi kita bikinnya di bulan ini. So, pada kelamaan, let's go. Jadi untuk yang pertama, aku beli squishy ini baru aku beli dari Squishy In. Ini baru banget paketnya datang. Packagingnya super gede, tapi squishy-nya segini. Udah, kita mau ambil dulu. Ini BTW packaging squishy-nya. Kita lihat aja kali ini. Tapi aku beli ke harga segitu. Ini dia squishy-nya, dia lucu banget. Aku norak. Aku belum lihat squishy kayak squishy ban. Itu squishy bannya tuh kan ada kan yang ban untuk kita promo gitu yang kayak gini. Lucu banget. Tapi yang aku sebelnya ini tipis banget loh. Mari kita squish. Super lucu banget guys, aku suka banget sama ini. Kalau yang ini aku nggak buat giveaway, ini buat aku. Tadi aku pengen beli 2, tapi checkoutnya malah kepencet 1. Jadi aku yaudah beli 2 aja. Soalnya lagi murah gitu loh. Oke nih, cuma 29.000 deh kalau kan murah banget. Ini enak banget ya, squishy. Aku bingung pengen squishy apa gitu. Aku pernah bikin video yang ini. Nah itu tuh berbeda ya guys. Ini nih yang lama nih. Ini yang lama tuh beda gambar ya guys. Ini yang baru. Ini aku udah belinya kemarin, tapi biar videonya banyak gitu ya. Dadah, lucu banget guys. Ini 2 ini aku buat giveaway. Ini warna putih, ini warna abu-abu. Aku nggak mau buka, kalau buka tuh aku gitu, jadi begini ya. Jadi aku next untuk yang terakhir, aku beli 2 squishy untuk gue. Sudah, aku beli 2 squishy ini. Nah kalau ini khusus buat giveaway, ini 2 ini. Nah ini aku cuma beli salah satu, jadi yang buat giveaway itu hard banget squishy-nya. Nanti untuk giveaway-nya aku akan umumin di IG aku. Kalian follow aja 2 akun IG aku, karena itu kalian juga wajib banget punya IG dan wajib banget chat aku dan takutnya alamatnya. Terus habis itu sama kalian boleh komen juga di video IG aku. So kalian harus follow 2 Instagram aku, yaitu yang untuk giveaway aku kayak itu aja guys. Udah 2 ini sama ini, masih ada lagi yang untuk giveaway. Ada squishy ini yang untuk giveaway. Terus next abis itu ada squishy animalis yang ini untuk giveaway. Lucu banget. Next abis itu sama 2 squishy sama. So ini dia squishy haul aku di bulan ini. So makasih sudah tonton video aku, dan jangan lupa untuk like, comment, and share, dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa kalian pencet tombol loncengnya biar aku bikin video kalian tahu. Oke guys, gini dulu video aku, dan nanti aku akan info gift squishy-nya di Instagram aku. See you next video. Bye bye.